Cínor mazé oindóri Mer 20 tarík lóti Jular 18 tarík fán 940 zon mani moijjé. Héçe aziya uddú nozon moijjé ekkán bildingor mazé, suk ekkánor mazé oindóri ore. Tóile 2 mac 2.5 macor mazé zodi 920 zon, 950 zon mani moijjé hoódde beci moijjé, iín hodún aziyar hóbor ól ókkole hóbor anedde. Emotta decóitta ókkolor eçe zo. Añár decót zai. Añár decór mazé kissú hóbor asé de óile. Óile cúrute ekkán hoilam de, decór ham goríbolla decór manúic laibo. Goróinna hozon, no goróinna hozon, yián só. Yián foila cúrute tuáñre hoilam. Goróinna hozon, no goróinna hozon. Goróinna, decór ham goróinna, cót fise uddá ezzon no foré. 20-70 lak manúic asé, kintu 400-500 tánik manúic. Rohingya koum 20-70 lak manúic asé, kintu 400-500 tánik manúic. Bóle 97 fise tuáñra saport goré zubanor. Búçolla bóli ore lage, zubanolla lage héndilla. Zubanor. Tóile ki gorí faribá íne? Íne ki goríba? 20-70 lak maincór bútore 400-500 maincé saport goré en hoódde óile, to baki gínor sombottí ó bekar, manúic ó bekar. Aró hodún manúic asé, hodún sombottí fottí zonottí asé, uggúa manúic, manúic uggúattí kissú fain saimó nái, mani honókkan sombottí kissú nái hoileyó, manúic íba 1000, 2000, 10,000 tiyar malik, niroc uggúa manúic. Sob musibot Allah raké diyé diba. 5000 óite 10,000or uore. Uggúa hamai kulai no fare de uggúa héndilla manúic. 1000, 2000, 10,000 tiyar, 10,000 edduror lota uor mikká fain sain goré uggúa maincé. Yar baade manúic íbaye gorib hoi hoiyóre din mozuri hamaiyóre há. Hom se hom dine 100. Hom se hom manúic íba fottín 100 hóssa goré ya 50 tiya hóssa goré. Dec no tuwa. 100 tiyar bútore yó dec nái, 50 tiyar bútore yó dec nái. Nasa, 5 tiya, 1 tiyar dóre zoma goille 30 tiya. 10 tiyar dóre zoma goille 300 mace. 5 tiyar dóre zoma goille 150 mace. 20-70 lak maincór mazé hodún sombottí ó. Ín bekkúne miliyóre bekkúnor bútottí becittí 400-500 manúic. Dec tuadde 400-500 manúic. Ei 400-500 maincé mehénnot goríyoré tuáñra 20-70 lak maincóre, 60-70 lak maincóre cánti azadi aní di faribó né? Ín to Allar torfóttu doinna, ítarar mehénnotor zoriya aibó né? Héndilla. Báfo nizor gín. Hóraf óibar cómot mazé ei dinani manúic óile hóraf ói zaibói. Gura koumtiye duk faibó. Hóraf óibar cómot zodi endilla dóro na, ek farar mazé fañs zon sur, 10 zon sur, ancto zon dahait, ki na? Ar 20 zon sutiya, 200 manúic táile 150 kaçi zagói inti. To hóraf óibar cómot mazé e dinani manúic ín loi óibo. Gom goríbar cómot mazé, ekkán gom ham goríbar cómot, ei 400-500 manúic ín loi, bes manúic 400-500, baki ín bekkún supporter zubanor. E tuáñra 400-500 manúic híine 100 fise 1 lak. No. Toódda no kulaibo. No.